Aluu isiginnaartoq. Neriuppugut ilorrisimaarlutit issialluartutit. Pulaartussarput sammilluarusullugu SMS-inut tunngatillugu allatut iliulaasuugut. Aallartitsinnata paasitilaarusupparput SMS-ikkut 30.000 kronit avillugit eqqorneqarsinnaammata. Peqataarusukkuit 1717-imut kina et allassavat. Aallakaatitassiallu affaata ingerlanerani makitaasimaguit sianerfigineqassuutit. Taassuma kingorna kina to-mut aamma taamatuffaarik. Eqqaamallugu Tusass konto immissagakku SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq, qulingiluariaq SMS-ersinnaavutit. Tamatigullu 2 kronit meeqqat inuusuttullu ataatsimut peqatigiiffiannut, tassa Børn og Unge Alliancemut ingerlaqqittassooq. Taamaasillutit aamma illit ajunngitsuliornermut peqataasuutit. Piffissanngorpoq aallartinnissatsinnut. Isiginnaarluarina. Haluukkut, tassaasiit toqqaannartumik aallakaatitsineq maani aallarteqqippoq. Uagut pingaartipparput periarfissaqaraangatta sinerissaminngaanniit pulaartoqassalluta. Taamaammat takugatsigu Enok Poulsen akisuanerit festivalimi appinniartoq, soorunalimi siunniupparput taanna iluatsikkusullugu. Inuk, ukiorparpassuarni meeqqannut nipilersornermik ilinniartitsinermini taalliortarnermigut sorpassuarnullu sunniuteqartaramik nersualaarneqartariaqarpoq. Enok, ullaaq umiarsuarmi tikippoq, ullumilu nipilerimmat tupaallatsikkiartorparput. Takulaariartigu ilumut akuersisimanersoq. Massakkut Inussivimmukalerpugut, Inuk nipileriartulerpoq, tupaallatsissuarput tappikani, assorsuaq qilanaarpugut. Ii! Inuk, unnugu kinamitami pulaartorerusuppatsigit? Piffissaq suna tamaat aaqqereerparput, suna tamaat aaqqissoreerpoq, nerisassat isumagereerpagut, nersualaarusuppatsigit, inupparpassuarnik sunniuteqaravit. Aggissuit? Suu. Yay! Ai. Tikilluaqqusiuk Enok Poulsen! Inuk tamassa. Ai. Imaallaat qitilaarpugut. Inuk, tikilluarit. Qujan. Qanoq ippit? Pissagavunga, soorunami. Paasinarpoq. Kisianni toqqissisimakuttoorsinnaavutit. Ima, nuannisassuugut takussuat. Inuk, nipilersortartutut ilisarisimalluarpatsigit. Kisianni unnummut allatulaaq ilisaritikkusuppatsigit. Inuppassuarnik qutsavigineqarusupputit aamma asannitserpassuaqarputit. 1960-imi Paamiuni inunngorputit. Qatanngutigiinni quliusuni akulliuvutit. Assiuteqarpugut inequnartupilorujussuarmik, taanna nukappiaraq aallaqqaataani takusarput Akulleq, aajuna nukappiarannguaq Kummilik. Taanna nukappiaraq Akulleq qanoruna ittoq? Uteriitsoq. Aa. Eqiasuitsoq. Aa. Asannitsoq soorunami. Imminut qanitaasillugu. Asikiaq. Ajunngilaq, uagut taanna unnummut isumagikkuttuussuarput. Ernumassanngilatit. Inu, angajoqqaarivutit Dorthea Poulsen. Arnaq pinnerluinnartoq aana assiutigivarput. Aamma ataatarivat Michael Poulsen. Ja. Ajornaqaaq angut kusanarpoq, allaanngilaq filmstjerner. Inu meerannguullutit tassa ataatat aalisartuulluni ajunaarnikuuvoq. Panivi oqaluttuuppaanga aattaannginnami takuarput assimi kummeqartutit. Aamma oqaluttuuppaanga immamiippunngooq qassiunerput kummit. Sooruna? Tassa uanga ataatama ilaarusuttuaannarama aallaleraangat. Aap. Suut pinerpoq taava orsiivimmukartarpoq. Nalinginnaat orsiivimminngaanniit aallartartut orserseriarlutik. Taava itigartitaagaangama kummik soorunami igiinnartarakkit. Tassa. Immamut. Immamut. Taava kivisarpoq. Arlalissuit kummit tassaniissimassapput. Anaana kamalluni tasiorlugu angerlaattarpaat. Sukkalisaarullunga. Aap, arpasukaanngilaq. Ilaarusummut. Ilaarusummut. Aap. Nuanneq. Assorsuaq inequnarpoq taanna nukappiaraq kummilik, akulleq. Inu, paniit Kaala siullerpaarpaajullunga attaviginikuuara. Soorunalimi taanna maaniimmat pulaartorerusupparput, taamaammat Kaala sofamut tigilluaqqorusuppara. Aajuna Kaala. Tamassarujorujorujussuaq. Kiisami. Ila kiisami isertukatalluta illikassak sivisoorujorujussuarmik. Ja. Immaqa sapaatip-akunneri pingasut qaangiupput. Ja. Kaala, illit qatanngutigiinni angajullersaavutit. Arnani. Taava nukkatillu assersuut takulaassuarput. Kingorna aamma anik ilagalugu asseqarpoq. Aajuna tassa. Anaanat Kirsten, taava Dia, Mille Louise aamma Else Kaali. Ja. Inoq ataatatut qanoq ippa? Ataataavoq uummatilerujorujussuaq. Tamatta pinngitsoorsinnaanngisarput. Oqartarpunga uanga terapeuterput. Sukkut qanorluunniit misigissuseqaraangatta. Nuannaaritta, pilluaritta, aliasukkutta, annaasaqarsimagutta, arlaatigulluunniit nalaataqaraangatta. Tusarnaagassittarpaatigut. Tusarnaagassaqartittarpaatigut. Katsersaatigerujussuartakkatsinnik. Assut. Taamaakkami pinngitsoorsinnaanngilarput tamatta. Malunnarpoq. Malunnartorujussuuvoq. Ino, illit ataataaneq ilinnut qanoq isumaqarpa? Isumalerujussuuvoq. Tassa ukiorpassuit meerartaarusunnikuugama meerartaassanagali. Taava soorunami nuliara naartulluni oqarmat upperinngitsuungajakkaluarpara. Ja. Tassa ukiut 78-imi Danmarkimi najugaqarlunga ima sivisartumik isernikuugama Hjallerup Markimiilluta. Tuppeq. Allaqqasoq. CD frem til 20 kroner. Kun. Ja. Tassa uanga assinaasiit ima alipernaallunga iserpunga. Ilakka oqaluttut 20 kronitsiarsaaq. Taava assakkutigereerlunga tassa taassuma siulittuisartoq inuuneq oqaluttuarileqigami. Tassa tamaasa eqqorlugit. Suusunga, susartunga, sujumaartunga. Taava oqaasiisa ilaat ullumimut tikillugu tupigisara sisamanut paneqqalerumaarput. Taava tassa tuperminngaanniit anillakkama taava ilakka oqaluttuariuk. Oqaluttuuppakka taakku. Taanna arnat taama qanoq oqarpoq. Assut illaatigivaanga, ingallit 20 kronitsiarsuaq. Kisianni tassa nuliarnaartulluunniit oqarmat. Tassa oqaluttuunnikuuakka qanoq pineqarnikuullunga. Siullersuisartut qanoq oqaluttoqarnikuusoq. Ja. Tassa neriullunga tassa panissaassallunga. Sisamarsuarnillu panissaarlutit. Taava Karla inunngormat assut nuannaakuluukkuluukkuluuq. Taava tassa tusareerakku sisamaasussaasut. Aappassaa ingallinga nuannaarta. Nunaqqatikka immaqa ernertaartikkusuttarsimagunarlunga. Ilaa nalligusuttut. Illit nuannaaq. Uanga nuannaaq. Pingajussaannik tassa aamma neriullunga aamma panissaassasoq. Aamma panissaarlutik sisamassaat iluatsinnik ajuleraluaratsigit. Allaat nuliarnaartoqqusaajunnaarluni. Iluatsipparput. Iluatsissia. Inuk ima taakku uterfigeqqilaarumaarpugut erniinnaq. Ernutarpassuaqarputit aamma. Tassa Karlap meeraasa ittuuffigisappit. Videoliunnikuuaatit taannalu massakkut takulaassavarput. Hej, Ittu. Qujasaqaanga ittoriakkit, mikininni nipilersornermik ilitsersuinnikuugamma. Timersorsinnikuulaarlugu kisianni ajunngilaq. Neriuppunga ukiorpassuit nipilersoqatigisinnaallutit. Taamatut. Ittuga tulluusimaarutiga, qujanaq nipilersornerup tungaatigut tapersersortaratsigut, neriuppungali suli ukiorpassuit peqatigiumaarlutit. Sulimi Aqqalu musikskolertalinnginnami. Qujanaq ittuulluaravit, Asatti. Ittu, asavatsigit takiliivippugut. Neriorsuaq ernuttatit nipilersullaqqipput. Tiinemut Camillamut aamma Viilassimut qujanarujussuaq. Iinu, sooruna pingaartippiuk ernuttatit taamatut nipilersornermik ilinniartissallugit? Timersorneq navianarami. Ilumut! Yes. Naa. Timersortarfimmi ima ittuunikuuvunga ukiut ima sisamat tallimat. Ja. Iinu, uteqqilaartaarpara mikrofoneqarami simagami. Uteqqilaarpara, aap, aatsaannguaq toortoorakku. Aatsaannguaq Iinu aperivara. Sooruna pingaartippiuk ernuttatit taamatut nipilersornermik ilinniartissallugit, akivutit? Timersorneq navianarami. Tassa, aap, sooruna? Tassa, timersortarfimmi ittuugallarama, timersortartut ilaanni ajutoorsimallutik unnerlukkiartortaramik. Taava oqarfigisarakkit: Qassissaammat oqassagami timersorneq navianartoq. Ima. Uanga inuusuttuaraallunga siseqartarpunga. Slanimut aamma kisianni immaqa aamma tassa. Unitsinnikuuat. Ja. Ja. Iinu, soorunalimi nuliat atorluassuarput maanga tikeqataanikuummat. Taamaammat uunga sofamut qaaqqorusuppara. Kiistat. Kiista Poulsen tikilluaqquniarsiuk. Ii. Kiista tamassarujussuaq. Qujan. Kiista, illit aperinnginnerni Karlamut apereqqaalaassuunga, tassa apereqqaaratsigu Kiista, Karla ila Iinu pulaarusussanersoq, ja, ja. Taava ilinnut sianeqqaangajakkama. Kisianni naamik Karlamut sianerpunga. Qujanartumik sooruna, Karla? Sian tassani allannikuusutut, taava soraarama sianerama isumaqatigiippugut tassa, paasivara. Taava oqaravit, immaqa anaanallu siullermik isertittariaqassava. Oo, anaana ingerlaannaq oqassaaq. Taava isertissinnaanngillat imminut oqassaaq ingerlaannaq. Taakku, taava oqassanngilat. Suu. Taamaammat illinnguaq aamma aatsaat ullumikkut paasivat maanga. Iinu maanngarniartoq. Uisaallaqa. Suu. Qujanarlu akuersigassi. Ja. Kiista, ilissi tallimanik meeraqarpusi. Uani meeqqasi tamakkeqqasut takulaassuarput. Ja. Ajornaqaaq. Taavalu Kunuk aana erni aamma maaniippoq. Ukua tunuaniipput ullumi tikerrakkamik meerarpassuit nuanneqateqanngilaq imaallaat aamma isiginnaariakaapput. Arfineq-marlunnik ernutaqarpusi aamma. Inequnarluinnartut aamma taakku tamakkingajaaveqqasut assiutigaakka uani juullisioqatigiittut. Ukiorpassuarni ilissi Iinullu aappariippusi. Iinu, uitut qanoq ippa? Ajunngilaq, inuuneq siusinerpaarpaaq taanna toqqissisimatippaanga, toqqissisimatilluta ineeqatigiippugut. Tassa ajunngilaq, ammasumik atorparput. Angerlarsimapput pingaartillugu. Soorunami nipilersortartigigami angalasaqaara. Aamma sungiusimavara toqqissisimanaralugulu. Ajunngilaq. Soorunami aappariittulli nalaataqartarpugut kisianni oqaasinnguillaqqeqaagut. Tassa taanna pingaartipparsi. Oqaasinnguisarnissaq. Taanna. Nuanniigisagut oqaasinngortaqaagut. Ja. Iinu, tassa taanna aatsaannguaq eqqaallatsiarpat siulit taanna 20 kronilerlugu håndaflæseri maaniippoq. Sallu. Asuli. Asuli. Naamik, tassa taanna oqaluttuareerjaarakku qujanarujussuaq kisianni aamma nuannersumik takoqqaarnera, Kirsten oqaluttuarilaarsinnaaviuk Kiista? Ilasseqqaarnera. Siullermik aamma ilasseqqaarpunga S-69-inngorama. Okay. Oqaluarpunga timersornavianni ila. Tassa ataatagigalugu S-69-imik pilersitsinikuugama sports. Tassa meeraalluta kajaaffigivarput ilanngullutali. Taava tassa eqqaamasama ilagivaa, taakkununnga iserama niviarsiararparput. Sisamat. Aamma sisamat. Ja. Tassa taamanikkullu tassa eqqaamasara tassa taannaavoq. Kisianni tassa anaana napparsimalluni perulummat Danmarkimi uanga naageqarlunga Paamiunukaqqut saanguttuaannarpaa. Taava tassa tupinnartua aamma uaniippoq. Tassa nakorsusinnaajunnaavaa. Ilumut sanigersimagaara aamma saani aamma. Anaanat. Ja. Ja. Taava tassa toqunissanut utaqqiinnaraa tikippunga. Una tupinnartua uaniikkami. Tikikkama aqaguani angerlarpoq. Tupiloorpoq. Imminut ajornartutut nallerluni. Ukiut qassit? 84-iminngaanniit 6-imut, 2006 ilanngullugu. Uuma. Qujanartumik utersimagavit. Ja. Ilissi 1989-imi katippusi. Katikkassi inequnartorujussuusi assiutingaatsigit. Ajornaqaaq, kusanarput, inuusupput, Kista illit inuunissinni suut qujamasuutiginerpaavigit? Tassa qujamasuutiginerpaavara toqqissilluta angerlarsimasinnaasaratta eqqissilluta ilaqutariittut. Aamma uanga pigisarigakku angerlarsimaffik. Qimattorsuunagit taavalu meeqqagut atarujussuarnerat uatsinnut pilluaatserujorujorujussuupput. Taava suli ingerlatik erngatartaarnitsinni aamma suli torpilumik pilluaataanerulluta. Massakkut ila qimagitereeraluartut kisianni atakuloorlutik. Pinerit pilluaatigeqaagut. Assut. Taali. Karla Kistallu. Qujanarujussuaq maani issiaqataasinnaagassi. Uagut qujanaq. Pattaaniarsigit. Uagut qujanaq. Ja. Inuk, tassa paneqarputit aamma Danmarkimiittoq. Tia. Taassuma ernuttavillu. Soorunalimi aamma taakku inuulluaqqulaarusuppaatit. Hej, Adada. Hej, hej, du. Du blinker aldrig. Du siger bare. Ittugu piileraangama, saqileraangama blinkerneq ajorpoq, imaattarparooq. Ittu, jeg savner at høre dig lave din musik, og jeg savner at lave musik med dig, og jeg glæder mig til næste gang, vi skal lave musik sammen. Ila, I har lavet musik sammen før, som I har selv lavet. Ataata, qujanarujorujorujussuaq peroriartornitsinni oqaassitigisartakkannut ulloq manna tikillugu iluaqutigisannut tamanut ineqatitsinnut qanoq pissusilersornissatsinnut. Oqaaqqissaariinnarnik timitalerlugu takutittuaannarpat ineqatinnut qanoq pissusilersornerit. Inuiaqatigiinni immaqa akuuneq ajulertut, tunuarsimaartut, ingerlaqqineq ajulertut. Peroriartornitsinni ilaquttatullusooq ataqatigalugit peroriartorpugut. Illit ikiikkatit. Tulluusimaarujussuartarpunga assut ataatarigakkit. Qujanarujussuarlu tamanut tunniussannut kipippugut assut, assorujussuaq kipippugut. Takoqqikkumaarpugut. Asavassi. Nice. Yes. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Nice. Innersuunnaq. Qaa, blinkertoq qanorooq? Oo. Naa. Tassa Tiamut, Jørgenimut, Mikaelimut qujanarujussuaq. Inequnavissorput. Tia ilaatigut eqqaavaa oqaaqqissaarutigisartakkatit timitalerlugit takutittaritit. Soorlu inuit ingerlaqqinni ajulertut, tunuarsimaartut ilaquttatut pillugit ikiortaritit. Sooruna ilinnut taanna pingaaruteqartoq taamaasiussalluni? Tassa inuit allat soorlu ajornartorsioreraangata ikiorlugit ilagutsikkaangakkit soorunami aamma uanga nammineq pissarsiaqaatigisarakku. Taamani pinerullugu ikiuisarnissaa aamma pingaartittartorujussuuara. Aamma ataatanninngaanneersuugunarpoq aamma taanna. Ima eqqaamasarakku aalisartuata taava. Taava suli tikikkaangami pissaqanngitsunik tuneeraaqqaarluni aatsaat pisani tunisarpai. Asuaa taanna eqqaamasarakku. Tassa tamakkuninngaanneerpoq. Ineqatinik asanninneq. Kusanaq. Kusanarpoq. Eqqaanngitsoorsinnaanngilarput Nivit, qatanngutitit isigisaat John Peter Hegelundi. Aamma taamatut immaqa ernitullu suuppat Nivit qatanngutitut ila isiginikuuaat. Unnugulu eqqaaniarlugu tusarnaartitsiniarputit, sooruna taamaasiorusussimassutit? Tassa una ajunngiikkallaramili pilersaarutaanut ilaanikuuvoq. Pilersaarutaa maani maangaannartikkusunnginnatsigit aamma toqummat oqaluffimmi oqalugiaatimmi ilagivaat. Taama pisoqaraluarpalluunniit uagut unissanngilagut, nipakissanngilagut. Nalunnginnakku unikkutta aamma tarnera aamma. Ja. Soorunami. Ja. Ajuusaassaaq. Ja. Saqisoq. Taamaattumik imatut eqqaaniarneqarneranut taaneqarnera aamma inissaminiippoq. Tassani aamma nammineerluni banderinikuusaa Arctic Medusa unnuk aamma appilaassooq. Ja. Qilanaarnaq. Unnugu tassa akisuanerit festivalimi appissuutit. Ja. Uani ikiuerusussusermiinnitsinni 2017-imi Uummannap eqqaani tassaarsuaqarmat tassa panitillu nipilersoqatitillu katersuiniarnikuuvusi. Tassanilu 47.000-ingajaat isertinnikuullugit. Taanna tusarnaartitsinersi oqaluttualaarsinnaaviuk? Ja. Tassa taamani ajunaarnersoqarmat soorunami uagut aamma Paamiunut attortissimaqaagut. Aamma misigisimavagut ikittunnguugaluarluta aamma ikiuinissatsinnut nukissaqarluta. Taamaattumik taamani ikiuigatta ilimaginngikkaluarparput taamannarsuaq ulluinnarlugu katersinissarput kisianni tassa nuanneqaaq. Kakkaak. Ja. Amerlaqaaq aningaasat. Aamma Kalaallit Nunaat tamarmi tassani malunnarpoq suleqatigiittoq. Ikioqatigiillaqqinnipput ersipput tassani. Taamanikkut katersuiniarassi attavissi Dorthe Kvist tassa peqatigiiffik Illorsuarmi siulittaasoq. Attaviginikuuarput taannalu oqaaseqalaarusuppoq. Hej Enok Poulsen. Aperineqariarama pissutissaqarsimavunga akuersissallunga. Pissutigalugu 2017-imi Illorsuit nuungaatsiaqqimagussorneqarmata. Pissarsuarmik eqqoraasoqarnerani Nuugaatsiami. Taamani qimagussorneqareernikkut kingorna. Suliamik kusanartorsuarmut naammassisaqarnikuuvusi. Aamma pissutissaqarsimavunga qujassutinnguamik apuussilaarusullunga. Qujanarujussuaq. Taama suliamik kusanartigisumut tunniussaqarnikuugassi. Taakkua atorluarneqarnikuugaat. Aamma aningaasarpaalussuarnik katersinikuugassi suliaq kusanartoq. Uummatisi atorlugit inoqatissinnut tunniussaqarsinnaasimagassi. Qujanarujussuaq, neriuppunga ilaqutannguatillu siunissarsi qaamasuussasoq. Tamani ajunngitsunik kissaallusi. Asannittumik Peqatigiiffik Illorsuarminngaanniit siulittaasuat. Ja. Dorthemut qujanarujussuaq. Kusanaq. Taamatut kajumissutsimi suliaqarneq ilinnut sumik tunisisarpa? Una angusaq nuannersorujussuuvoq, misigisimanarpoq pisariaqartitsivissuissortunut ima ikivilluta. Taamaattumik uummatikkut assut kissaammernartorujussuuvoq taamatut angusaqarneq. Taali. Inu massakkut allamorluinnaq saassuugut. Tassa Erina Akulleq nalunngilara ilinnut pingaaruteqartoq. Sooruna? Akulliigama. Tassa. Tassa 15-iinnarnik ukioqarlunga Danmarkimi nuunnikuuvunga. Ima. Meeraallunga misigisakka aamma ilaatigut peqqutaallutik. Imatut ataataarusiarnera. Taavali imatut uanga misiginikuuvunga imatut meeraanikuunanga. Suliinnavik, suliinnavik, suliinnavik. Aamma kisianni ajunngilaq. Kisianni usoquttarnikuuvunga ilitinnut soorlu sportertut. Aamma immaqa taamatut killormut aamma taama oqartarnikuuvunga sportsit navianarfik. Ila immaqa uffa, ila peqataasimasuuguma. Ila soorlu inuunera aamma allaasimassagaluarpoq. Taamaappoq. Ja. Tassa. Suliatit ajunngilluinnarput. Inu, arnamik erinagissumik nuannarisanik qaaqqusinikuuvugut. Taassumalu Akulleq erinarsortussaavaa. Tikilluaqqusiuk Nina Kreutzmann Jørgensen. Nina, piareersarnerani, uanga tassa kiffaanngissusilernikuuagut, uku misililaarusullugu ila, illit aamma tusassagit allaminngaanniit, taava kisianni kapelmesteriu taamaammat eqqumiitsuliortutut kiffaanngissuseqarlutik nammineq atussuaat takanna, Nina, Glennilu. Inunngorama erligeqaanga. Anaanamagooq asaqaanga. Akulliliaallunga qatanngutinni. Asannikkaluarpunga soorlu peqarnanga. Ilaanni asanninneq ajattortaqaara. Qatanngutinniilli avissaalersaraanga. qimaannartara. Sapilivikkangamalu uteqqittarlunga. Nuannaartikkusullusi qiimmassalaarlassi. Asanninneq uannittoq saqqummilaarli. Akulliliaallunga qatanngutinni. Asanninnermik aamma peqarpunga. Nuannersumik ulloqartaqaanga. Qatanngutinnguakka nuannaartittaqaakka. Uteriinnersuarmik akerliulaartaqaanga. Paatsoorneqartaqaanga akulliliagama. Inunngorama erligeqaanga. Anaanamagooq asaqaanga. Akulliliaallunga qatanngutinni. Asanninnermik aamma peqarpunga. Asanninnermik aamma peqarpunga. Nina Kreutzmann Jørgensenimut qujanarujorujussuaq tusarneq. Ii, pikkunaq. Aajuku. Aana. Tusarneqateqanngilaq. Qanoq ippa taamatut allarluinnarmik atorneqartoq tusarlugu? Pikkunaq. Ja. Tassa inunngorama-geeq napparsimmavimmik qimaannarnikuusimagaminnga. Taava tassa taama TB-p nalaani ima TB-qarsoralik. Soorlu. Taava tassa napparsimmavimmik qimaannagaanikuusimavunga. Inunngorlaat anaana angerlaannaq. Kisianni immaqa tamakku anaanama oqaluttuarisai nalinngilakka kisianni qamuuna misigissutsikkut misigisimasarama aamma qimataallunga. Aamma tassaniippoq taallaani inunngorama-gooq erligeqaanga. Oqaasinngortittarakkimmi aniatillugit taamatut taalliaralugit. Qujanaq aamma inuppassuarnut allanut iluaqutaasartut nalunngilarput. Inuk, massakkut aamma allamorluinnassaqqissuugut. Tassa ilinniartitsisuuvutit nipilersornermik, soorlu Nina aamma nipilersornermik ilinniartitsisuuvoq. Maannakkut meeraammalli nipilersornermik, erinarsornermik ilinniartinnikuusat aamma qaningilluinnakkat ilaquttat Mary Louise Poulsen, sofamut qaaqqorusuppoq. Soorunalimi Maalu aamma maanngassooq. Nina qiakkaramitigut aatsaat immaqa qiannilaarpoq. Ja. Pikkunaqigami, pikkunaq. Assut. Maalu, Maalumik taasinnaavik Mary Louise, Mary Louise. Maalumik. Maalu, okay. Ilissi ilaqutariippusi, aamma meeraallutilli Inuk erinarsornermik ilinniartitsisorivat. Immaqa taanna ilaqutariinnersi aamma qanigisariinnersi siulliutilaariarutsigu. Inuk ilinnut qanoq pingaaruteqartigaa? Pingaaruteqartorujussuuvoq, immaqa oqarsinnaavunga pinngitsoorsinnaanngipajaarpara. Aamma ilaqutariilluta tamatta taamaakkunarpugut. ilaqutariilli taannaanngitsoq kisianni aamma nunaqqatigut aamma nalunngilara taama misigisimasarput. Paamiormeeqqatigut tamaavimmi inuk pinngitsoorsinnaanngilaat. Naatsunnguamik taama oqaraanni. Inuk aamma erinarsornermik ilinniartinnikuuaatitsi. Inuk ilinniartitsisoralugu qanoq ippa? Tissinartupilussuit. Soo. Quiasaarimatinnermik. Suna tamaat soorlu ironiskinngortittarami. Soorlu. Qaa Inuk, qaqugu erinarsissagatta, qaqugu immiussissagatta, ukiutoqqami. Tuluk qaqertippata. Nuann. Tassa imaattoq. Pipaluk Lynge Berthelsenilu appeqqaarassi assammik nassiunnikuugatsigit 93-imi inequnartorujussuup ukua niviarsiaqqat takulaariartigit. Ima. Qanoq eqqaamasaqarfigaangat Inuk ukua erinarsortaleqqaarmata? Oo, tassa yndlingselevikka. Naalatsitakka. Naalanngissimasuuvoq. Sunaaffa. Ilikkagaqartikusuulli, ilikkagaqartikusutakka. Aamma eqqaamavara ima. Kalaallit Nunaat tamakkerlugu toqqaannartitillaratta utaqqisuuminngaanniit. Ima taanna assi. Ja, tassaninngaanneersimassaaq. Tassanngaanneerpoq. Ajoraluartumik toqqorsivimminngaanniit taanna tammarsimagammat kisianni erniinnannguaq takusassaqarpugut. Illit sooruna Inuk pingaartippiuk taanna meeqqanut ingerlatitseqqinnissaq ilinniartitsinermi? Tassa meeqqat pereertaramik. Pereeraangama aamma ingerlatitseqqiisaramik aamma meeqqanut. Soorlu taamatut. Ila. Taamatut. Ingerlatitseq. Asikkaasik ingerlaarpoq. Suu. Tassavik. Torrak, tassa tamanna pillugu toqqorsivimminngaanniit, 1994-iminngaanniit toqqorsivitsinni takusaqalaassuugut. Aana aliikkusiarfimminngaanniit. Misigisuutsigu qajagisarlugit eqqarsateqartarpugut meeqqatut meeraasugut. Angajoqqaassusi tusaasarluta nalunngilarput qasoqqajuanngitsusi angajoqqaassusi. Siunissami kingulissasi tassamata meerasugut uagut qitornaasugut. Perorsaassusi. Naasunnguit kusagaakka uatsinnut tunniussat. Aasarissumi sumi tamaani qalipaatigissaarlutit. Uagut 3A-meersuvugut, atuarfimmi tuisameersuvugut, kamalaatinnguara Ajuna. Ja, utersaalaarpunga. Inuk, tunniussarpassuatit. Kingumut utersaarfigisarpakka. Ingapoq inuit qujaffigerusutakka eqqarsaatigigaangakkit akornanniittarputit. Tunniussarisimasatit uagutsinnut nalitoorujussuupput, ullumikkut inersimasunngorluta inissisimanitsinni allaat sunniuteqarsimallutit, immaqa illit annertunerusumik eqqarsaatigissanngikkakkaluarpatit. Kisianni uagut inuunitsinni ullumikkut inissisimanitsinni isumaqangaarputit. Piffissaqarfigisarsimavatsigut mikisunnut meeraqaraluarlutit. Taavalu qanoq nuannaarnerujussuarmik ullut atugassagut qilanaarnartuaannarput, taanna erinarsoriarnissaq angerlaraanni taanna aqagornissaa immaqaluunniit taanna marlunngorpat erinarsoriartussaagatta. Piffissat uagutsinnut atorsimasat pillugu qujanarujussuaq. Ullumikkullu meerarpassuarnut aamma inupparujorujussuarnut sunniuteqarputit annertoorujussuarmik. Uanga ilinnut maanngaanniit qujarusuppunga, qujanarujorujussuaq tunniuttakkannut. Ja. Pipaluk qujanarujussuaq. Pipaluk angalammat. Pipalummut illit arlaannik oqaaseqarusussinnaavit? Takiva aatsaat oqaaseq meeqqat pereertarput. Pereeraangamik ingerlatitseqqiisarput. Massakkut uanga Pivat, Pipa naalagarivaat. Apeqqutissama tullia. Aappi. Tassa suleqatigiinnarput nuannersorujorujussuuvoq. Immitsinnut paaseqatigiillareersinnaagatta. So. Tassa taanna illit nipilersornermik ilinniarfimmi ilinniartitsisuuvutit, taava Pipaluk maani Nuummi nipilersornermik ilinniarfimmi pisortaavoq. Taamaasillunilu suleqatigiilerlusi killormut, assakaasoq taanna kaavinnera eqqaaffaarikkit. Ja. Maalu illit meeraallutit nipilersornerup saniatigut oqaluttuuppatsigut aamma allanut susassaqartitsisarpit nipilersorneriinnaanngitsut, tassa Aaggatammi Paamiunut tikisinnikuuaa. Tassani una sulerinikuususi? Isiginnaartitsinikuuvugut taamani atornerlugaasarneq sammillugu. Aaggatammip ilitsersuukkiartorpaatigut. Qanormaa. Taava Arsummut aamma isiginnaartitsiartorpugut. Nuannersorujussuarmik suliaq una oqimaakkaluarpoq sammisaq. Ila. Kisianni taamanikkut uagut meeraavugut. Kisianni kivissinnaasimavarput. Ja. Nunaqqatigut peqatigalugu. Taava Arsummut isiginnaartitsiartornikuusugut nuannersorujussuarmik eqqaamasarpara. Aamma imaat. Una Quiasaarima atisarnermi massakkut ussateqarpugut ullumimut tikillugu. Allat tamarmik nalivaat. Iluu, taava soorlu oqaatigisinnaanngilarsi. Ja. Paasisaaqqinuusi. Inuk taanna susassaqartitsisarneq meeqqanut ila, massakkut nalunngilara aamma Paamiunut sunniuteqarluartutit. Sooruna taanna soqutigisarigit? Uanga aamma nuannarigakku ila soorunami sammisaq nuannarigaanni aamma suli tunnisassamik annertunerusumik malitseqartarami. Ima nuannarivallaartorsuunngissimagukku aamma taama angusaqarnaviannginnama. Ila suliaq nuannaralugu aallullugu ima angusaqarfigigami. Suu. Taamaappoq Sorlak. Sikkerartillugit aamma makkua pilersitatit ila. Ja. Yes, Inuk. Ja. Maalu. Qujanarujorujussuaq illit maani Inuk issiaqatigilaarsinnaagakku. Nuannequtaaqaatit. Qujan ilissilu. Ja. Ja, Inuk tassa taanna nipilersornermik ilinniartitsineq massakkumut ingerlappat. Maannakkullu ilinniartitavit ilaat tusarfigilaassuarput. Hej Inuk, musikskolemi ilisarisimalerpakkit, qujavunnga periarfissaqartitaagama ilinnut nipilersornermik ilinniarnissannut, qilanaartarpunga ima nipilersornissatsinnut taavalu mikillunga takorloortuaannagara piviusunngortitseqataanikuuvutit scenemut qaqinissannut. Qujanaq. Takuss. Ajornaqaaq. Nicky Jacobsenimut qujanarujussuaq. Tassa ataataa Nukaaraq aamma illit ukiut 20 matuma siorna taamatut ilinniartittarnikuuvoq tassanilu ataataa filmiliortuuvoq. Nicky oqaatigaa mikisuulluniligooq sinnattua, tassa scenemut qaqinissaq illit piviusunngortinnikuugit. Tassungalu qujasorujussuuvoq. Qanoruna meeqqat kajumissartaritit taamaasiornissaanut? Maanna aatsaat eqqaavaa nalivaat. Tassa meeqqat annilaangasartorujussuugamik scenemut soorlu siullermik qaqissagaangamik. Taava tassa uanga ilinniartitsinerma torrannerpaaq uani sorivara. Illit ilinniakkat kisivit nalunngilat, tusarnaartissavit nalivaat. Ersissanngilatit kukkunissannut. Kukkuguit illit kisivit nalunngilat kukkullutit. Ukua nalivaat. Torrak, tassa tamatta taanna ilinniarfigisinnaavarput. Ja. Tassa taanna uagut aamma isiginnaartitsinermut atorluartarparput. Nalugaat taamaammat taamaattussaatiinnarlugu ilaa. Ja. Torrak, Inequnaavip ilumut taanna Nikki, qujanaqaaq iluatsikkatsigu. Inu, massakkut illoqarfik Asasat Paamiut eqqartulaassuarput. Tassa eqqaallatsiarpat nammineq aamma taanna pulaffigerujussuanngikkaluarlugu kisianni 80-ikka aallartilaartut Danmarkimut nuunnikuuvutit ukiorpassuarnillu, -nilu Danmarkimi najugaqarlutit. Allaat eqqarsarlutit nunatsinni uteqqinniarnak oqaatsigullu puigoraluarlugit. Taava Paamiunut uteqqipputit ukiut 13 kingorna. Paamiununa ilinnut qanoq isumalik? Isumalerujussuuvoq soorunami inunngorfiugut tamatta asasarpagut ilaa. Kisianni 15-iinnarnik ukioqarlunga 76-imi qimakkakku tassa eqqarsarnikuuvunga kisianni uanga Kalaallit Nunaat uteqqinniarnanga, kisianni uanga kalaallisut oqaqqinniarnanga. Tassa uanga inuuneq alla ujarniarpara. Ja. Kisianni soorunami akilliigama uteqqippunga. Tassa qujanartumik. Tassanilu peqquteqarneq nalunngilara atuakkiortutit ataatat eqqartorpat massakkut taakku, ila, oqaluttuunneqannginnerit qanoq pisoqarneranik. Qujanartorlu massakkut taamatut oqaasinnguisinnaagavit. Pissanganaqaaq atuakkiat. Paamiut taamatut massakkut eqqartornitsinni nipilersortikkusuppatsigit. Aamma nipilersoqatissatit kisianni isumaginikuuaat pissutigalugu unnugu tusarnaartitsisussaagassiu nipilersoqatitik qasuersaartussaammata. Taamaammat maanga qaaqqorusuppakka Anders Øgaard aamma Martin Chemnitz. Ja. Yes. Taakkua aajuku scenemut appikkiartulerput. Tassa illit tappinnga aana guitarissaq piareerpoq. Illit atussuat. Ei! Ei! Paamiut asasara appissuaa. Taava uanga utaqqiisaa oqaatigisinnaavara. Ima uunga isiguma. Aap, okay. Arsiunaas. Inuk unnugu Akisuanerit Festivalimi appittussaavoq marlunut tanneq qulingiluat. Arfineq-sisamat tassa qitigiarusuttut taakkunnakuttoorsinnaapput. Utaqqiisaalu sinerissamiittut inoriarsinnaanngitsoq qujanaqaaq Inuk maaniimmat. Tassalu immaqa appinnissaminut piareerlualermata. Piareerpisi? Takanna! Juhuu! Assortorneqarsinnaananga. Oqaqqissinnaalerpunga. Qanippara asasara. Immikkoortinneqarnanga. Sara. Asasara. Narujorujorujussuaq. Nuann. Assorsuaq isiginnaartugissaarpugut. Inuk maanga sofamut qaaqqoqqilaassuakkit. Qanoq ippa taamatut allanik nipilersoqateqarluni? Martin nalunngilara aamma Glenn nalunngilara. Aappi, Aanarsi. Ata, Aanarsi. Aanarsi tassa Glenni kontrabassertorissallugu nuannarisaa. Yes, imaallaammi tassa aamma sinerissami Enok Poulsenilaarput. Qujanarujussuarlu akuersigavit appilaarnissannut ullumi. Imaattoq. Pinngitsaalipajaarlutit taamatut imaattoratsigit. Massakkut Danmarkimiinnerit nernut saalaassuugut tassa aalisartuuvutit. Tassami aalisartooqqaarnikuuvutit ilaa. Danmarkimi aalisartuuneq qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Nuannersorsuuvoq. Tassa inuullunga 1975-imiussooq. Paamiut Søfartsskolemi isernikuuvunga. Taava naammassigakku. Taava tassa nanginnikuuara Søfartsskolemi Frederikshavnimi. Taava taamaalillunga umiartortut naammassivugut. Umiartortunngornikuuvutit. Donnermarki qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Suingaanniit. Tassa paasiniaallaqqerulorpugut maani. Angallatiginikuusarput. Angallatiginikuusarsi. Ja, ja. Tassa taanna Donnermarki meeqqatiginikuusat immaqa ukiut 40-ungajaat matuma siorna suleqatiginikuusat Alexi. Aap. Alexi, inuulluaqqulaarusuppaatit. Oj, Ej, ja. Skipper. Goddag, Irina. Oj. Det er lang tid siden, vi har fået en sludder, vi to. Men vi bor også langt fra hinanden. Det var en dejlig tid, da vi boede der i nærheden af hinanden, og vi arbejdede sammen og boede i Donnermark. Du var en fin mand. Skøn at arbejde sammen med. Altid på dupperen, så kan du hilse dine makkere og venner Sige noget, hva'? Kan du have det godt? Ja, ja. Hilsen fra Anna og Alex. Hej. Ja. Alexip oqaatigisaa kalaallisut nutsipallalaassavakka. Tassa Alexi inuulluaqquaatit, taamanigooq Danmarkimi suleqatigissallutit nuannerluinnarpoq, suleqatigissallutinngooq qiimasuuvutit, eqiasuittoq. Taavalu ajunnginnerpaamik illit ilaquttatillit kissaappaatit. Qanoq ippa taamatut Aleximit tusagaqarluni? Tupaqaai. Utoqqaat taanna ilimaginngivikkaluarpara. Qanoq Alex eqqaamasaqarfigaajuk? Tassa Alex siullermik aalisaqatigeqqaarpara immaqa 40 tungaanut ukiulik. Taava Kukkooq qassinik ukioqarama? Ukiaqqortoorujussuusi. Motorcykelertarpoq suli kisianni. Tassa kalaaleqatikka aamma misilittarnikuugaluarpakka, matroseeqatigalugit Aleximi. Kisianni uagut marluinnanngooq kajunneruvugut. Ja. Ja. Naggataatigut aalisarpugut aalisaritit Kullasuarmi marluinnaalluta. Ja. Suli attaveqaqatigiittarpisi? Ila, ila. Ila, ila. Suu. Tassa Diakkut Karlakkut ikiornikuuaatigut taanna pissarsiaralugu. Iluatsikkatsigu nuannaarpugut. Ja, ja, ja. Ja, ima. Tassa taanna, du var altid oppe på duberen, ila oqarput, tassa taanna suleqatigalutinngooq eqeersimaartuuvutit. Taanna sulitissalluni eqeersimaarneq ilinnut qanoq isumaqarpa? Peroriartigitigaara. Tassa taamatut inuuneqaannarpunga. Ila soorlu, soorunami aalisartigissalluni taamaattariaqarpoq. Taamani mobileqanngilagut. Mobilerteqarneq ajorpoq. Ullutsinni massakkut aalisartertagut mobilertoriarput. Iluu. Suu. Tassa sulineq, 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 sulineq. Sapaatip akunneranut ullut marluk siunerpaamik ullut pingasut aallaqqittarpugut. Ja. Suu. Ja. Piarpassuit. Panivi oqaluttuuppaanga aamma imminut pilersornissaq meeraallutillu atugarisimagit. Sooruna taanna pingaartippiuk? Tassa uanga isumaqarpunga periartorujussuartut. Ilitsinni periarnerusutut issimagunarpunga. Tassa Paamiuni uukkat tunisaaleruttoqqaarmata siullerpaallunga uugarniartartuuvunga ipuinnaq. Ja. Ipuinnaq. Ja. Hold. Ima. Aalisaqateqalaarpunga kisianni taanna aamma allamik umiatsiaaqqamik. Kisianni siullersaallunga uugarniartartuuvunga. Ja, taamani saarillii kisimi piniagaagallarmata. Uukkat tassami tunisaalermata soqutigineqannginnamik. Taava uukkat nerpii, immaqaluunniit suaat? Taanna uukkat, uukkat soorlu saarillitullu. Ja. Alutornaq. Ja, ja. Ima Inu, imarsiorneq eqqartornerani imarsiortup allap ikinngutivit aamma inuulluaqqulaarusuppaatit. Ja, Inu, tassaavoq immikkut piginnaasalik init nipilersornerup silarsuaani ulikkaarpoq. Taalleeraangami tassa tamatsinnut eqqivisaqqamuuna. Ilaqutariippassuit eqqortarpai. Ilai aliasutsit qiimmassartarlugit pisarpai. Ilai nakkarsagaanikut nukissamik pajuttarpai, soorlu nattorallit appisimaarput nukissamik ila pajuttut itsillugit. Tamakkorpassiusarput Inu taallai. Sunarpassuit piginnaasanik ulikkaarpoq. Aamma taamaakkami tulluusimaarnaqaaq nunaqqatigalugu. Inuusuttuaqqat meeqqat allaat nipilersornerup silarsuaani pulatittarpai. Massakkulli aamma sinerissaminngaanniit ilai taqqavunga imarsiornermut ilinniarfimmi atuariartortartut qanimut suleqatigisarlugit pisarpaat. Ukioq mannali kammamminik, annertuumik kammamminik annaasaqarnikuuvoq. Taanna pinngitsoornani tassa aamma eqqaalaarusuppara. Tassa ukiorpassuarni ingerlaqatiginikuusaa nipilersornerup silarsuaani. Nakkarsimassooq kammanik annaagamik tassa imminornikuugama kammalaataa. Taamaammat nukinnik pajukkusunnaqaaq. Tassami pajuttarmatigut nukinnik kikkuugaluaruttaliinniit, kinarsiigaluaruttaliinniit, kinanngigaluaruttaliinniit nukinnik pajuttarpaatigut. Taamaammat illuatungaani uanga atigaanni massakkut aqqusaagaanni nukinnik pajukkusoqaara. Pisariaqarteqaarput nipilersuutai erinnat taallat atigai taakkua inuiaqatigiinni. Taamaammat tamavitta uagut nunaqqataasugut Inuk aamma annertuupilussuarmik qujassutissaqarfigerusupparput. Aamma taanna apuukkusuppara ugguuna. Inuk qujanaq tunniuttakkannut. Ja, Kimmimut qujanarujussuaq. Nunaqqatigalutinnguit tulluusimaarnaqaatit aamma taamaasilluni Kimmi annaasaqarnerni nukissarnik pajuppaatit. Eqqaavaa taalliatit inuppassuarnut nukissanik tunisisartut. Aamma nattorali immikkut eqqaavaa. Taallaani ilaatigut oqarputit suusupangisaasunga, akerartungaasunga, nukkassartuarmunga, manga qujavunga. Sooruna taanna oqariartuutigissallugu pingaartippiuk? Immaqa aamma allamik saatinneqarsinnaavoq taanna oqaaseq. Sumulluunniit, sunaluunniit sammisaq allaninngaanniit kagineqarpat. Imminut tatigaluni ingerlaannarnissaq aamma taanna pingaaruteqarami. Taamaattumik allat qanorluunniit oqalukkaluarpata tassa illit uanga. Illit nammineq. Ingerlaqqiinnassuutit. Aamma tassa Paamiut ilisarnaatit taava natseralik tassa uanga taanna pisorujussuugakku. Taamaattumik Natserallip nukinnik tunisisarnera uannut aamma taamatut aamma erserpoq. Ja. Inuk, qalipaasarputit aamma. Ja, tassa aamma ila amerlasuut nalunngilara kisianni amerlasoorpassuit sinerissamiittut nalugaat. Taanna meeraallutillu soqutigisarivat. Qalipagavit ilai assiutigaagut. Uku takulaassuugut angerlarsimaffissinni ilaa nivingavoq. Qalipaasarnerit ilinnut qanoq tunniussisarpa? Sunik? Tassa imatut aallaaveqarpoq. Ataatarikkama soorunami aallaamasimasorujussuusimassuunga nukappiaq arfineq-marluk nukeqarlunga. Taava ilisarisimasama ataatagigaluaruma ikinngutiginnikuusaa Miitimik ateqarpoq. Aap. Taassuma malugisimagunarlunga assut aallaamasunga. Arliisama pappialamillu tuninikuugaminga. Aap. Eqqissilluni titartaarujooriaa. Taamaalilluni titartaaneq aallartippoq. Aap. Taava naggataatigut qalipaaneq Danmarkimi nuukkama aamma sammisorujussuunikuuara. Ja. Karla, oqaluttuuppaanga meeraallutit qalipagat sunaanerpoq titartaga ingissimagaluarit. Taava qatanngutiviit tigullugu, nassiullugu, sunaana taanna? Tassa juullileraangat unammisitsisarami, atisaqarniarfik Høegh-Kammik atilik. Aap. Taava tassa juullileraangat tassa taamatut tunniussaratta titartaanermut. Aap. Qalipaanermut. Tassa ajugaarusullunga aasiit tassa titartaaqattaarpunga. Aap. Taamatut. Narrigilerlugu igillugu, narrigilerlugu igillugu. Aap. Taava tassa isumaqaavippunga tassa suliaq una ajugaassaaq. Taava tunniuppara. Taava tassa ulloq taanna tusarfissaq nallermik tassa pissangasupilussuulluni taava ilimagiullugu ajugaassallugu. Normu 2-nngortitaagama. Narrujuummilaaraluarlunga paasileriallarakku nukkama guitari tigeriarlugu tunniussimagaa. Normu 2-nngorlutit. Uanga normu 2-nngorlunga. Takkuummi, 2-nngorneq aamma ajunngilaq. Tassa dommeri palasiivoq. Suna titartarakku? Eqqaamanngilara. Imatut oqartalersimavaa meeqqanngooq taama kusanartigisumik titartaanavianngilaq, allannguit titartagarigamik, ajunngilaq normu 2. Ja, ja. Una qalipagaq aamma allat assiutigaarput tassa, paninnut sanaariva una qalipagaq. Qanoq taanna oqaluttuassartaqarpa? Hui. Fire årstider. Qanoq kalaallisut taassavara? Tassa upernaaq, aasaq, ukiaq, ukioq. Ukiup kaajallannera, ilaa. Taava avatangiiserput tujorminaraluaq toqqissilluni inorujoq. Issersiip iluani. Kusanaq. Ja. Massakkut qalipaasarnit tassa iserfigilaareerpagut. Taava soorunalimi aamma nipilersortarnerit, taalliortarnerit taanna avaqqunneqarsinnaanngilaq. Maanna arnaq nunatsinni nipilersortartunik siuarsaalluartoq ukiorpassuarnilu nipilersoriarfigisartakkat. Maanga qaaqqulaarusuppara tassaavorlu Heidi Jensen. Hej. Heidi. Ja, tamassa. Qujanaq. Tassa atorluarusupparput aamma illit Ilulissaninngaanniit maaniinnerit. Ukiorpassuarni ilisarisimasariippusi. Ja. Aamma ilissi nipilersornermik kiffartuussisuugavit tulluarsorivarput nipilersornerup silarsuaani Heidi pulaartissallugu. Ilaqutariillusi Inuk ilisarisimavarsi? Ja. Qanittuaraavarsi? Suu. Qanoq taanna oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Inuk Ilulissani tikinnikuuvoq. Anaanakkunnut nipilersoriarluni Naleqqamut. Nipilersoriarmat Naleraq immaqa allissutaa alleqqammertoq nipilersoriarpoq. Taava uagut inuusuttuaraalluta sungiusimavarput tusaasuaannarparput Inuk Poulsen inoqartitsilluartartoq. Anaanakkut ilaquttatummi imminut isigipput. Aamma Poulseneqatigiikkamik. Suu. Suniuna Inuk tunisisartoq nipilersornermini? Nipilersornermut immaqa oqaasinngortinnissaanut nalunarpoq. Kisianni pilluarmernermik. Taavalu aamma pilluarmerneq eqqarsariarneq. Taavalu aamma pilluarmerneq qanortut inuuneq atorneqarsimanersoq. Taavalu aamma siumut qanoq atorneqarsinnaanersoq suut sakkugalugit taallaniittarami aamma. Tassa, kusanaq. Tassa taanna arlaleriarlutik eqqaaneqarpoq ilaa inuppassuit nukissaannut tunisarpatit taalliornikkut ingerlariaqqinnissamut taanna. Ja. Oqarputit ilaqutariillusi angajoqqaasilu qanigisariittusi allaat ataataa anaanaalu Clausip Lealu titartarnikuuatit. Suu taakkua takulaassavaat aana Clausi. Allaanngilaq Elvisi ajornaqaaq kusanarpoq. Isaataluunniit qaamanerit uani ersippoq. Aamma Lea assiutigaarput. Suu. Inuk illit ukua ilaqutariit qanoq ilinnut isumaqarpat? Isumalerujussuupput. 1900 qassimi, 92-imi. Nipilersoriaqqaarpugut. Ja. Taava ukiut allarluangajak. Ja. Tassa ornittarpakka. Ja. Taava kingullermik aamma eqqaamavara ilinniariarlunga pædagogisk højskolemi Ilulissani ilinniariarlunga taava arparujoorpugut, arpappugut, arpappugut. Arpavissorlusi, timersorlusi. Ja. Taava arparuttorlunga ima maligaara biilisani ingerlarujoortoq. Iluamik qiviassanagu. Taava sunaaffa angajoqqaavi. Aa. Ilisarisimagunarlunga maleruajoorami. Aqituaq. Taava anaanaasuara: Suu? Ilisarali. Arpatsinga. Sooruna, sui tamaani. Aamma uanga kalerrinngiivillunga ila ilinniariarama. Taamaalillunga aamma tassa weekendimi appisimaartalerpunga. Nuanneqaaq, imaattoq tassa, imaallaat vakanngilanga. Ima qujanaqaaq arpassimagamik. Ja. Kisianni qanorluunniit ingerlaannaq paasimassagaluarpat Ilulissaniittutit. Ja. Heidi, Inuk tusarnaartitseriaaseq illit qanoq oqaasertalersinnaaviuk? Uani ukiut kingullerni Inuk Ilulissani tikikkaangami. Taava Ilulissani nammineq bandeqarpoq. Taakkua atorlugit taava Inuk kisimi tikilluni Naleqqami appisimaartarpoq. Tamatigullu tassa inuit nuannaartorujorujussuartarpaat ukua bandiullutik. Taakkua inuulluaqqusipput nuannisassuugunngooq Akisuanerit Festivalimut nipilersornissannut qilanaarput aamma tusarnaarnissaannut ilaasa malinnaatikkumaarpagut nipilersornerinut. Taava. Tassami ila Inuk takunikuuara Inussivimmi isertut aali sorpiarnattalini imaalaarami inuit tamavimmut nillertittarpat tupinnartorujussuuvoq taanna. Illit tusarnaartitsissagaangamigit suna pingaartittarpiuk? Tusarnaartut peqatiginissaat. Ja. Aamma taakkua tassami. Aamma taakku sakkigisarpakka aamma. Ila taakkuullutik kivikkaangatsigu suli kivitseqarussuarsinnaasarami. Tassani ataasiaq Naleqqami baarimi sulillunga. Inuk Poulsen appipput tassa. Qaamaneq appippaa tassani. Taava inuit ingereerlutik. Taava siulliullunga appikkamik qaamaneq. Tassa inuit issianiaasaarlutik tamarmik qitittarfimmi. Imaluunniit. Tupaallannartorujuulluni kisianni tupinnanngitsumik. Aa. Tamarmi inuppassuit nuannarigamikku taanna. Ja. Erinaq. Tiguarujussuartarput. Ja. Qitinnerluunniit ajortut. Ja. Tamarmik qitilertarput. Ja. Qanoq piareersartarpit illit tusarnaartitsissagaangavit? Mentalt. Ja. Qaratsakkut. Ja. Ja. Qanoq? Imatut, tassa maannassagatta ataasiakalaarpoq, tassami misilipparput, hvad kan vi? Aa. Inuk. Tassa John Peter qanittukkut toqunera ima aamma sunniuteqarami. Suu. Taava Aasiannut nipilersoriarnissaagaluarpoq siulleq unippoq. Uanga aamma misigisimagama piareersimananga. Ila aliasuup nalaani taamatut aamma sassassagimma. Aa. Ima inissaminiinnginnami. Aa. Ja. Taamaattumik mentalt taanna sakkortoorujussuarmik sungiusaatigisarpara. Aa. Ja. Tusarnaartitsillaqqeqaatillu. Oi. Tamanna pillugu erniinnannguaq appilerputit, Heidi. Qujanarujussuaq nipilersornerup silarsuaanut sunniutai oqaatigilaarsinnaagakkit. Qujanaq, uattaaq qujanaq. Ja. Nuann. Inuk unnuk naanialerpoq. Ila sukkaq. Qanoq ippit? Nuann. Nuannisarputit. Ja. Qujanarujorujussuaq akuersigavit. Taava massakkut, ja. Nipilersoqatissatit qaaqqoqqilaassuakka. Pissutigalugu aatsaannguaq tassa Heidip qaamanertaavaa. Taamaammat Martin og Anders aggeqqoqqilaassuakka. Sungiusarnikuuaat qaamaneq. Aa. Ima højttalerikkut nipeqarsinnaava? Ja. Højttalerikkunngooq nippassinnaavissiuk, tusaasinnaannginnatsigu aamma uagut maani. Ja. Inuk, illit qujanarujorujussuaq maaniissinnaagavit, massakkut scenemut piareersarnerni uanga qujalaassuunga inunnut. Ja, pattaaniarsiuk, Inuk. Ja. Tassa unnuk nuannerluinnartoq naanialerpoq, qujanarujorujussuaq ilissi SMS-ernikut, tassalu ajugaasut massakkut taalaassuakka. Qisunnguaq Samuelsen, Saattormioq, 15.000 kroniinnakkavit pilluangaarit. Aammalu. Ja. Aamma Ingi Jørgensen, Ilulissani, aamma illit 15.000 kroniinnakkavit pilluarit. Ajornaqaaq isiginnaartunnginnermut nuanneqateqanngillat. Ja. Aamma ilissi eqquinngitsoq qujanarujussuaq 2 kronimik tapiigassi meeqqat inuusuttullu peqatigiiffiannut. Maanna Inuk piareermat naggasiissapput, taakkualu atussuaat Qaamaneq. Takanna. Qaamaneq panna takusara uisoorilaassoq takujuaannagassaq. Qaamaneq panna takusara ilinnut tunngatillara takujuaannagassara. Qaamaneq panna takusara uisoorilaassoq takujuaannagassara. Taartumi inunerisanni qulangersimasaraanga. Taarsitinnaverlunga asasama. Ullorissammi amerlangaartut akornanni takusoorakkit qaqugumut qaminngisaannarit. Qaamaneq panna takusara uisoorilaassoq takujuaannagassara. Taartumi inuunerisara qulangersimassua qaamanermi tunillunga. Qanganngoreruma takujumaarpat qaamaneq pavani ersarissoq qaqugumut qaminngisaannartoq. Taartumi artorsangaarlutik kiserliunissagumi asasaq ilisimassuat pavaniippunga. Qaamaneq panna takusara uisoorilaassoq takujuaannagassara. Taartumi inuunerisara qulangersimassuara. Qujanarpoq, isiginnaaqqinniarisi, tassani kinamita pulaartorissuarput. All right. Qujanaq. Yay!